Tas zog li. Tus ni mas tseb Ciam Vaj hov, tus ni mas ruam tshaj, noj ib tog plaub. Saib zoo, lawv tab tom Ua, muaj rab xwm viag ntawd. Tiam no cov tib neeg mas, thaum nej mas lawv haus yeeb os, tom qab nej mas lawv kauv zoo li no os, thaum nej cov laus mas haus yeeb tooj haus tus cub, ces nej mas kauv fais npub. Cov no yog cov kov nkag me xwb na. Hãy xem ta đây, anh chưa vấn này. Một giây, hai giây. Tau yog, no nyiam tau yog los yog hais tias yog